sesuatu kayak gini. Kita kasih minyak wangi banyak di sini, di mana-mana banyak ya, buat kita hilangin sesat. Tiba-tiba kita kasih gunting kuku, hilang. Atau enggak tinggal kalian kasih air. Pelot gagal. Nanti tinggal kalian pencet-pencet juga. Kita pencet, kita kelihatan ini. Gimana ya? Bikin channel dari YouTube ini gampang. Kalian juga tinggal kasih liur untuk bikin slime. Lanjutin lagi kalau slime kalian gagal. Nah, slime aku nih gagal. Juga uploadnya gagal ya tadi. Kalau aku mah suka jadi channel YouTube. Kita kasih ini. Nggak bisa dibuka nggak? Karena tangan aku lengket di sini. Slime-nya kembali tuh kayak gini tekstur slime-nya. Aku suka slime-nya. Tekstur slime-nya aku suka nih. Kayak gini. Aku tuh nggak punya slime waktu itu, aku punya karena yang habis itu dimainin sama temen aku, jadi nggak punya. Selesai like the correct juga. Bye bye.